Kia Karakia tātou. Wawahia rā tūru tapinu e tanga o i o matua kore i te wahingaro. Tū wheretia kia Ranginui tā maua kia Papatuanuku tau awhia rā te tupua e whakaata maine. Hono rā tira tangata i rā tua whakahoki a te ngao te whatumanawa ki te kōpua te whenua. Hei mura toha ki te whaiao ki te ao marama. Tūturu whiti whakamaua ki a tīna, haumi e hui e tai ki e. Ngā kōrero a tāwhiri mātea. Pūhia te hau a tāwhiri mātea ki runga ki te rangi e tui hone. Pūhia te hau a tāwhiri mātea ki runga i a Papatuanuku. Kia wiri ngā rarau o tāne, kia tā whera ki roto i te wānui a tāne. Kia taka iho rā hei kora wai mōringa i a Papatuanuku. Kia ngunguru te tai ki te ākau o te puaha. Kia rongohia te ngunguru o te tai a Tangaroa. E tangi ana te rehu tai ki runga ki tua. Kia o ke wā ngā kapua i te rangi. Kia pūtahi te tū o tūmatauenga. Kia whio te pāroro o te rangi. Kia tuturu whiti whakamaua kia tīna hungi e hui e tai ki e. The spoken words of Tāwhiri Mātea. The whirling wind is the breath of Tāwhiri Mātea, to rise up to the skies and to the galactical universe. The whirling wind of Tāwhiri Mātea breathes upon earth, to upset the leaves within the domain of Tāne, as the leaves float down to cover Mother Earth like a cloak. The rumbling sea rushes to the coastline to meet the river mouth of the inland. The rumbling of Tangaroa can be heard and seen by the spray of the almighty ocean, gathering to the sky to form a dark cloud where Tūmatauenga stands proud. A storm is coming. True is the crossing of Tina, yes, Tina, gather in unity to be one, a purpose for living. Ngā kōrero a tāne mahuta. Ka tū te tumu kōrero a tāne nui ārangi. Ngā peka rākau kōrero kō titi, ngā peka rākau kōrero tō tika. Kei roto i te whare kōrihi a tāne, ngā manu e wawa mai ana ki roto i te wānui a tāne. E tangi ana e karanga ana i tōna reo. Te tangi pū koro, te tangi pū weto. Ki te huinga o te kahurangi, ki ngā manu o te pō, ki ngā manu o te ao. Whānau, aramai te toki, haumi e hui e, tai ki e. The spoken words of Tāne Mahuta. Here stands the spoken voice, the trunk of Tāne Nui Ārangi. The spoken words of the crooked branches, the spoken words of the straight branches. Inside the wooden house of melancholy sound, you can hear the pulsating cries of the manu of Tāne. As they cry, as their voices call out, stands a halo above the trees, looking down upon the spotless crake in the swamp, likened to the gathering of the kahurangi, the manu o te pō, the manu o te ao. Whānau, aramai te toki o tū, haumi e hui e, tai ki e. Kia Karakia tātou. Ka puha te ata hua ki rangi ka tiwheranga tatau o tiki o rangi. He tiwhara ne tātou ngā tatau o te māramatanga ki rungi a koutou kua mene ki te pō. Kua rūpeke ki tua o pairau.
Ko hoki wairua mai rā koutou ki runga i te reo karanga o te rā. Kia tū mai koutou hei tāhuhu mō tēnei whare wānanga tauira. Hei pau whakairo kōrero, hei pau toko manawa mo te ihi tapu mana. O tā Papatuanuku o tā Papatuarangi. Whānau ara mai te toki. Haumi e, hui e, taiki e.